essere toccato. This is a typical French village feast. We just heard the dancing, and now you hear a little music in the background. Nice. Impressive. Very beautiful young lady. Je connais, non? Est-ce que je vous connais? Oui.